Alfons, félag Pálma Haraldssonar, millifærði 3 miljarda á fyrirtæki í Panama, 6 dögum áður en gengið var frá samningi lánið. Þótt að væri til 3 ára, var það afskrifað sama dag og samningurinn var undirritaður. Fons fyrirtæki Pálma Haraldssonar afskrifaði lán til fyrirtækisins Pace í Panama 3 árum áður en það var á gjalddaga. Féð var millifært áður en gengið hafði verið frá lánasamningi. 3 miljardar króna fóru voru 2007 frá Fons, fyrirtæki sem áður var hryggjarstykkið í viðskiptaveldi Pálma Haraldssonar í gegnum Landsbankan í Lúxemborg til fyrirtækisins Pace Associates í Panama. Pálmi sagði í yfirlýsingu vegna fyrri frétta ríkisútvarpsins af þessum viðskiptum að Pace hafi verið kynnt sér sem áhættu fjárfestingarsjóður, sem fjárfesti meðal annars í fasteignaverkefnum á Indlandi og hygðist efla starfsemin sína meðal annars með fjárfestingum í skráðum erlendum verðbréfum og fasteignum víða heim. Féð var millifært til Panama 24. apríl 2007. Lánasamningur vegna þessa dagsettur 6 dögum síðar 30. apríl. Þetta var svo kallað kúlulán þar sem öll upphæðin var á gjalddaga nákvæmlega 3 árum síðar. Ekkert var óeðlilegt við lánveitinguna segir í fyrirnefndri yfirlýsingu Pálma. Sama dag og gengið var frá lánasamningnum 3 árum áður en lánið var á gjalddaga var það hins vegar afskrifað í bókhaldi Fons. Fréttastofa hefur reynt að ná sambandi við Pálma Haraldsson síðustu vikur til að spyrja hann út í málefni Pace. Hvað hafi orðið til þess sama dag og menn undirrituðu lánasamningin að þeir hafi átta sig á því að ekki væri hægt að innheimta lánið og ákveðið að afskrifa það? Á bakvið eigendur og stjórnarmenn í Pace ef markam á firmaskrá þar síðra frumskógur skúffufyrirtækja. Fons á hinbóginn gjaldþrota og þrotabúið leitar fjárins. Það hafi yfirvöld hér á landi líka gert eins og við höfum áður greint frá og þau telja sig komin á slóð peningana en það hafa þau undir höndum gögn sem benda til þess að þeir Pálmi, Jón Ásgeir Jóhannesson og Hannes Márason hafi skipulagt Panamafléttuna fyrirfram. Það að koma peningunum út til Panama en síðan hafi féð ratað aftur eftir krókaleiðum í vasa þremenningana.